የእግዚአብሔር መምጫ ደርሷልና ክርስቶስ ሊመጣ ነውና እንጣበቅ፣ ክርስቶስንም እንከተል፣ በእውነተኛ ልብ ከእርሱ ጋር እንኖር፣ እግዚአብሔርን እንስማ፣ በማንኛውም ሕይወት ላይ እሱን እናስቀድም። የመጨረሻ ዘመን ደርሰዋል፣ ጊዜውም አልቀዋል። ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር በሁለተኛ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 3 ከቁጥር 1 እስከ 9 ያለው ክፍል ላይ የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ነገር ግን በመጨረሻ ቀን የሚያስጨንቅ ዘመን እንዲመጣ ይህንን ሕይወት ብሎ የእግዚአብሔር ቃል ይናገራል። የሚያስጨንቅ ጊዜ መሆኑን ካወቀን፣ የሚያስጨንቅ ዘመን መሆኑን ካወቀን ወደ እግዚአብሔር እንመለስ። ከአስማይሳይነት ሕይወት እንመለስ። ከአሉባልታ ነገሮች እንመለስ። ከአሉባልታ ነገሮች እንመለስ። ከእንግዳ አማልክቶች እንመለስ። ከማይመስሉ ነገሮች እንመለስ። ስለዚህ ዛሬም ኢየሱስ እጁን ዘርግቶ ኑ ይላችኋል፣ ኑ ይለናል። ሰዎች ራሳቸውን የሚወዱ ይሆናልና ገንዘብን የሚወዱ ትምክህተኞች፣ ትዕቢተኞች፣ ተሳዳቢዎች፣ ለወላጆቻቸው የማይታዘዙ፣ የማያምኑ፣ ቅድስና የሌላቸው፣ ፍቅር የሌላቸው፣ እርቅን የማይሰሙ፣ ሐሜተኞች፣ ራሳቸውን የማይገዙ፣ ጨካኞች፣ መልካም የሆነውን የማይወድ፣ ከዳተኞች፣ ችኩሎች፣ በትዕቢት የተነፉ ከእግዚአብሔር ይልቅ ተድላን የሚወዱ ይሆናል። የአምልኮት መልክ አላቸው፣ ኃይሉን ግን ክደዋል። ከእነዚህ ደግሞ እራቅ ብሎ የእግዚአብሔር ቃል ይናገራል። ከአስመሳይነት ሕይወት፣ ከአሉባልታ ነገሮች፣ ከማይመስሉ ነገሮች፣ ለቀብር ቀን ካመናችሁ እምነት እግዚአብሔር በዚህ ሰዓት ላይ ከኔ ጋር ተጣበቁ ይለናል። እኔን ስሙ ይለናል። እኔን እዩ ይለናል። የእግዚአብሔር ቃል ዛሬም እጁን ዘርግቶ ይጠብቃል። የመጨረሻ ዘመን ነው። ሰው እግዚአብሔርን የማይፈልግ ነው፣ ከዳተኛ ነው። በተመቸው ነገር ላይ መልሶ እግዚአብሔርን የሚክድ ነው። ክፉ ትውልድ የተነሳበት ዘመን የትኛው ነው ቢባል ይሄ ነው። ወገኖቼ እንመለስ። ነው ሞኝነት ይመስላል፣ ነው ስራ ያጠን ይመስላል፣ ነው በብዙ ነገሮች ላይ የተወጠረን ሰዎች ነን። ነገር ግን ዛሬም የሚያድነን ምንድን ነው ብትሉ ይህ የክርስቶስ ወንጌል ያድነናል። ተመለሱ፣ ንስሐ ግቡ ይለናል። ኢየሱስ ቀራረ የሆነች አሜን ይሆና ወንጌል አላፍርምና ይላል ዋሰገር ቦጩኩይ ወንጌልን አንቱሮሞ yoyokoy erikin kabaneso baddinon hundicinam agook qoomdhan sagarin woycoomot sameen kullinen misraa kollinen dabub kollinen hundem kollinen igakkam hayyuu abbaayuu annoo haloo ciilu hundichin kabalikatin ballikkos kabal waa kollon gibboon ballikkos kabalikatin ballikkos hundicinan kulloomoy erikin kasagar macheesakkaa macheesakkan geen hundin gatin kollon kindufoor gati kakkam kollon gibbakkamishir moollanni yesus kollon gibbakkamishir waasagar wajkuy kabalikatin ballayookoy gatinnin kataro wakkam deren gatinnin soodo yakkan deren gatinnin suuda kan deren kaballisaa gakkan geen moollanni yesus addikan geen asakkan geen kindu kan gatisaanchistaka allikakkan geen hundichin kakollon waakkakkon waa ittin hundichan kakollon gaabban soommoy moollanni yesus nimanis waara yaakka mannichon kee maalyaakko baaqil mashinen waaru le'is gatishaa malaakko bikin kaballam ammannoo keen hundani gatisheen ammannamaakko ana bikin anumakkanneetti hafuura legaa amara ammaala dhukkuu gatoo keen hundan gatisukkuy yoo bikin kaba hundichin moollanni yesus kollon ballee ukkuy hundichoon beeshoolleen gatee ilandichee waakkaate ol dhiyeetu gatee waakkaate ol iyyannaa gatee waakkaate ol ee bikin kaballam ees baddinoon amman baddinoon polotik baddinoon doolba የዘላለም አምላካችን ማን ነው? ኢየሱስ ማን ነው? እሱ እስቲ ሁላችንም ኢየሱስ ያድናል እንበል። ኢየሱስ ያድናል። እስቲ ሁላችን ኢየሱስ ያድናል በሉት። ኢየሱስ ያድናል። ኢየሱስ እስቲ ያድናል በሉት። ኢየሱስ ያድናል። ከሲኦል ያወጣል። ኢየሱስ የታሰሩትን ትንቢት አትናገሩ፣ ልባችሁን እልኸኛ አታድርጉ፣ ከአሉባልታ ነገሮች ራሳችሁን ጠብቁ፣ ከማይመስለው ከአስመሳይ ነገሮች ራሳችሁን ጠብቁ፣ በያላችሁበት ሃይማኖት ላይ ቁሙ ይላል የእግዚአብሔር ቃል። ስለዚህ የመጨረሻ ዘመን ነው፣ የመጨረሻ ጊዜ ነው። መልእክቴን ላጠቃልል። ወደ ቤቶች ሾልኮ የገቡ ኃጢአታቸው የተከመረባቸው በልዩ ልዩ ምኞትና ምኞትም የሚወስዱትን ሁልጊዜም
እየተማሩ ሊደርሱን ወደ ማወቅ ሊደርሱ ከቶ የማይችሉትን ሞኞችን ሴቶች የሚማርኩ እነዚህ ዘመናቸውና ብሎ እግዚአብሔር ቃል ይናገራል። ሴቶችን የሚማርክ ከአስመሳይ ነገሮች፣ ከአሉባልታ ነገሮች፣ አሁንም ደጋግመን የምንለው አስመሳይ ነገሮች የተዘራችበት ከተማ ነው። አስመሳይ ነገሮች የሞላበት ኢትዮጵያ ነው። ስለዚህ ሰዎች ሆይ እንመለስ፣ ወደ እግዚአብሔር እንጠጋ፣ ከእርሱ ጋር Naginiho, maadasyan, naginiho, proyek pulsa, uliyan, minimatiman, ulandon, jalango mulla, minom sagar iskilsa, wendom sagar, sane, Yesus, waren, hintukis, milikitu, intuwan gidlam, wajamulla, milikitu wajamulla, pandinatte, Yesus wa, kuren, oso kenin, iwako, namamuk sagar, timbir, nesen, wapor, asubikin, itim namara, kiniyako, mannin amannim, kamantamo, itanta itamoyo, higa, ulan, iwak, olmut, majasakamo, handaleyo, mannaton minen, kifloku, majasakamo, handaleyo, higa, ugeoko, handaleyo, majasakamo, iwarin, lutucha, wengel, wajamuk sagar, hangkan, bantomulan, indak sagar, amandamu bagan, hedain, majasum sagar mayon, waminete, wakamandas walak, hare, nisabi, agehe, ibolon nabi, waleheya, mandilo, zarise, molise, kamaru mandilo, hesha, desun tolla, kabadino kudar wakotola. Handis kisa, betap indisane, kabadar wajamuk tibiluane, lak imotrosan, murafanun, sasondem, modom mamane, gagawok tiul, waroko, waika, mandika, kesamaya, bertantam tiul, waroko, hangkodo edonim, hangkai tamken, watamu, iwan tuj, milikit tuwikos, kinu, osidaka, lake, iwari ukarem, kaisioko, lememluwa madawaroban, kaisioko, ilasonna koken, esmatje soken, anande betonde, amma ditoken, amma kamta fosi token, gattamo, kiris, panamis, gatta, iman anamakan, hafutamo, nagagan, esmatje sambeken, isagal sholi samken, irbeyu tambeken, kirin, layen, waromma yukop, ulmodoma, alamodoma, mogaluma jansoma, wajamu kiragunde watma, baisokaman, kan, damadiro maman, kan, kundo maman, kan, elis kanan somaman, kan, kumbilo maman, kan, wailagani soango maman, kan, wamajeso maman, kan, wamayukoiro maman, kan, amanuwinon, imawalainon, sodoinon, kelong gelis, wailagani ho maman, kan, kawasagar wajelsa, eroin, ulamu, uluwa, inta, anggaro tunahena, lagi sisyon, lagi sisa, iman, angin mentanong kada dirwawon. Amin. Ega dawani ikut isawana. Amin. Maambantum tay, maamisinum tay, maamanjesum tay, pagisi mogowan, wara, itinumok, sambumok, kal majalash, beda, aman, beda, yukoyok sagali wadim, wamak, wajok sagaris, yukoyoy nomlu, katuka, bosan, omni beda kobikin, majelsum saganal, biano wae, hasilok, kumbayan ulinae, hasilok, wae suratain, hasilok, bantu bandalama yuwikin, elamanin, amanu wawalan, saku wawalan, dagigo wawalan, lima wawalan, anan disanino. Ibogi anan ni ako itan mo na yola, at pabesta ako itan mo na yola, wari anan bitika uto mo na yola, wari amane kuya siya mola, inabiata siya mola, isagara siya mola, arkit umano mo anete yola, hinit inabinda mo anete yola, jabit matoyisu mo anete yola, hiyuketa kiso mo anete yola, lekaati almaka malado mo anete yola, imanin ne unde amane, kinu wadieno jarapiso mo anete yola, kabar waka kollon, weeshola, abnoy amatu abayu, hundi chimolan kolor wale, wakin wasola,
Chukowa, Amatukowa, Kinuko, Elakaposhukowa, Ochukowa, Aimachin Kakikotitos, Kakikapitos, Kakitabalantos, Sawidike, Wawa Kapagete, Owa Kama, Panuwa Kabate. Amen. Amatilu Mukesh Sobe Marwane, Yane Duwim Kes Lago Marwane. Domani keja yo mai wa utan kullawan loban kulwaran wa yukel kullu wa katera sukan kullu wa ewe ukan kullu wa kultukan kullu wa ichita dailo mati sera suker kullu wa ilage dayan tera sobore hay ma ho kiyone ugat kuribione la kuribione mata weda kuribione zanara ho kuribione amada kwa kuribione ime ade kwa moja kera amada mashtakara yone undam numanu nembarani wangi yo skire kigagan wakini yo da sawe kigagan hindi ta kigagwake deiti tobe ballan damali tobe ballan wawarone kaballam daballe ya beta siap kaballam daballe ya landicasion kaballam daballe to isinanasion bayamu taunne ne wasagaro tamu kuy gogo sono wasagaro tamu kuy kamado juttono wasagar matmaje sukuy ilmu kuliyam beda poalo wae se daballe yon wae tomoyol wae amoyol wae dotamoyol amat molne amari mine wawe jumbo mine giru lukoi ole ke lukoi ana pipi lukoi ayla ate tamala marto ando wai suri ko tadino balla ana ri ko balla ole ana boli ko ole e awalla la to akawalla dare ሁሉንም ሊኮ ሰዎችን በየአቅጣጫው ሊኮ ስለ ወንጌል እንዲያወሩና እውነቱን እንዲመሰክሩ አንተን ደግሞ አንቺንም ደግሞ እንድትመለሱ እየመሰከረ ያለው የእግዚአብሔር እውነተኛ ቃል ነውና ዛሬ ጊዜ ባለበት ሰዓት ዛሬ ሰዓቱ በተሰጠበት ሰዓት አንተ እንድትመለስ እግዚአብሔር ይፈልጋል። አንቺ እንድትመለሽ እግዚአብሔር ይፈልግሻል። ዛሬ ቀኑ ያንቺ ነው፣ የኔ ነው። እንድንድንበት ዘንድ የተሰጠ ቀን ነውና ስለዚህ በዛሬው ላይ እኛ ለኑሯችን የሚመቸውን ብዙ ነገር እያደረግን ነው። ነገር ግን መጽሐፍ የሚያወራው እንዲህ ነውና
ሁለት ሰዎች ከኖሩበት አንዱ እንደሚሄድ አንዱ እንደሚቀር ይናገራልና ከሚቀሩት ውስጥ እንዳንሆን በምድር ላይ ከሚቀር ሰው እንዳንሆን እግዚአብሔር አላውቅም ከሚል ሰዎች አንዱ እንዳንሆን እባካችሁ ወገኖቼ ዛሬ እንድንመለስ የእግዚአብሔር ቃል እየለመነ ነውና በንስሐ እንመለስ። የወደቅንበትን እንመልስ። በየት ነው የወደቅኩት? እንዴት ነው የወደቅኩት? ምን በመስራት ወደቅኩ? ምን በማድረግ ወደቅኩ? ለምንድን ነው የወደቅኩት ብለን ወደ ድሮ ሕይወትና ወደ ቅድስና እግዚአብሔር ወደሚፈልግበት ሕይወት እንመለስ ይገባችኋልና ለእኛ ይገባልና ወደ እግዚአብሔር እንመለስ፣ ወደ እግዚአብሔር እንመለስ፣ ወደ እግዚአብሔር እንመለስ። እግዚአብሔር ይጠራችኋል። በንስሐ ወደ እግዚአብሔር ተመለሱ። ካልሆነም ተድላ ካለ ከሱ ተከተለ ሌላ ሳታይ ደውል ላይ ከሌለች ከዛ ካልሆነ ነው እንደ ካለሽ እኔ ጋር ይምጣ ከይሩ ወደና ዝግጁ ነው። እንደዚህ ያለ ኢየሱስ ሲናገር አልዓዛር ከሞተ በኋላ እነ ማርታ ቤት ሄዶ አልዓዛርን ከቀሰቀሰው በኋላ እንዲህ አለ፣ በእኔ የሚያምንብኝ ቢሞት እንኳን ሕያው ነው፣ እኔ ሕያው እንደሆንኩ ሕያው ነው አለ። አሜን። ዕለቱ ለሚወጣዋኝ ኢየሱስ ገትሳንቾ ኢየሱስ መሪቾ ገትሳንቾ ለ ኢየሱስ ገትሳንቾ ገትሶኮ ማሂንስ ተዋኩላስ አቶኮክ መጨሶ ኢሌኮክ ህንዲያ ትድሞ ሳዊቶኮክ ህንዲዮ ከበተፈገ ወጭሙ የምልክ ዋይኬጭአስ አዎ ኳዲን ሄችወኮኩ አወሊሶኮ ሄስ ለሂዝ ሄቸን ብኖምበጊንስ ሄቸን ለኖምበጊንስ ሄቸን ቡናቢያኮክ ቀነጠማኮክ ሄቺንስ ኢጤትን ሙጭናክና ኢጤኩትን ኬቺያኮክ ኢትሳውት ኩሉ ሙጭሪያኮክ ኢልቱና ልብክ ሀዋ ልብክ ሰቀለማ ኢቤት ኢላልቾያ እያና ዠማያ ሁንዳ ውጣ ከበደፉን ኔስዮን መንቀቶን ወንደንም ወጭኩዬ አላርኩዬ መትበለ አላርሚን ስለስገቶቤክ አሆይሚን ስለስገቶቤክ ሃንኳ አላራንች ኔሴገራ ዋርድይች መከን ቀደን መትበለል ኒለኪን ሰነን ሆን ኢገሉሙይ አትገሉሙይ አንዶም ፍኑም ሀኖማንጉም በጥበንጦን ኖርሱ ሁንደመነም ሃንኳላራንች ኒፎርቀትሳንች ሄቺንስ ብቺንስ ልሂስ አነነነንቱንሶን ሄኖም በጊዝ አነነነን ዲያኮኪ ኢት ባይቶሌ በቀን ሄኖም በጊዝ ሄቾ ብረ ደበር ኢየሱስ ማሰባኮኔና ኤቢኪና ኪደተዮ ከበጥሞቶሰን ወጭኩይ ሰሶን ኪደተዮ አመኒ በወዳኮ ሰዓቲ ሀጃኮ ኤቢኪን ዘባለሄ ልሻግሄ ዋለሄ አመነፋኮ አንዋረመመኒ ሂንጫኮ ክብክ ይክባርልኪ ሙሽራው በዘገያ ጊዜ ሁሉም እንቅልፍ አሏቸውና ተኙ ይላል። በተኙም ጊዜ በእኩለ ሌሊት ሲሆን ሙሽራው የነበረው ኢየሱስ ይመጣል፣ ልትቀበሉ ተነሱ የሚል ሁካት በሰፈሩ ላይ ሆነ። ያን ጊዜ 10 ቆነጃጅት አብረው በአንድነት ተነሱ፣ መብራታቸውንም አበሩ። ሲያበሩ ደግሞ
የሰነፎቹ በውስጡ ላይ ማብራታቸው በውስጡ ላይ ዘይት ስላልነበረ ማብራቱ መጥፋት ጀመረ። የልባሞቹ ግን በማብራቱ ውስጥ ላይ ዘይት ስላለ ጸንቶ ማብራት አብርቶ መቆም ችለዋል። ከዚያም በኋላ የእግዚአብሔር ቃል እንደሚለው ሰነፎቹ ለልባሞቹ እንዲህ አሏቸው፣ ማብራታችን ሊጠፋብን ነውና ከዘይታችሁ አባድሩን አሉ። ያን ጊዜ ልባሞቹ ደግሞ ይክባር ምኪ መረ ሁንድሚ በዋናቶ ክብክና በወክዱ ሁንድሚ ብኩ ያራኮ ሸኮሉ ሁንድሚ ሸኩኩ ያራኮ ይክ መሬኪ ለሳንቻ ያሞኔ ምልክት ሞዋሞኮ ዩክሰው ይትሰነሚ መስመረ ሞዋማኮ ይመኒስ ግርድ ሎኮ ያኮ ያ ሞዋማኮ አባየ ንኪዮኮ ያኮ ያ ሞዋማኮ አንድ ቤቶ ንኪዮኮ ያማኮ ያ ሞዋማኮ ገጊቲ ብሎ ፖኮ ያማማኮ ገጊታይ ጎላ መነ መጨረሸን ብችኑ ጥበየይም ቢራ ማኑንድም ብሪና አባይ ሽኩዮኮ ፎር ሽኩዮኮ ብችና ሙጥበቅ ሀኔ ዋርኩይ ዋራኮ አኩኩይ መነፋኮ ጉዶ መመን ከበደቴ hinጭኖ መመን ከበደቴ ይጣነነክ ልጉቦኒንኮ መመን ከበደቴ አንዋሬሞክ ክደቴኮ አይምላው በሰዓተን ኡንቱሳኮ አኑን ወሹንደም ጨቶ አኑን ማኒ ኢሚያዲ ክትጌራጅ ትታከች በያኑን ደንጎኖ ዋሮሙ ገማንች አንች ምን የወኮክ ኢንሲያኮክ ሰዓተን ኤዶ ሰዓት ገሜኑ ዋሮኮ አንዋሮ መመን ኤዶ ሰዓታ ይክ ዋሮምክን ምልክቱንደን ኢሳሞሳኮ ኤብክን አባይ መተስኩሮ አባይ መተስኩሮ አይ መተስኩሎ አዩ መተስኩሎሙን ካመነ ከሰዓተን ኬዲያ ኮኩበደን ማኒም ያዲካ ኬለኩይ በተበጠኩይ እኮለነም ከኮለነም መጠኩይ ፎፎለክ እደከበጠኩን ሆለካ ካኡላ የኩሉ ኩሞኖ ሁሉ ይወኩሉ ሁንድም ደና ጀሮሃን ሃሬች የኩሉ ማይቢያን ሃሬች ያሞስሏን ይብክል አባዩ ቆጥሻ ኩሮም ሌስኪኑሞክ መተሽነቴ ብችጎጎን መሮኩማኒ minaadam ulalo ukkaare waakichoo keechan yokko matamaten danaan sawukkoyyo matamaten sawukkuyokko bichillagennin tukkuyyaaraakko waarimmammani mafaakko kibikkina abbaayyo anna macceese matos qoxxisaa kuroommoo qaxxissaa nissaangaa daban qaxxissaa waa kollonu waare maxaaf kidetta yoollakki kurook sagar kanee manni gagiichookko tobbeokko itgagiimimaokko otosokko kayeteleoyo otosimmi kagari heokko weshukkaremi buurato beyane waikik beyane beyundanne motosinommo beyundanne moto ita waine fenduwinommo ihona bagane wa aohanenne hiramo hanenne mabaxolla awwadanne mabaxolla አማናን መባቶን አዋዱ ቤከ መባቶን የብክን ኪደተዮ ወጣሉ ዋይ ኪደተዮ ዋሰገር ደባዲኑ ምለሴ ባለኩይ ደባዲኑ ምለሴ ዋይ ሰገራንዱ መጨንሱ ምለሴ ኒገጋ ኒግንሳ ኪና ይተኑውኑ ምለሴ አኒባኒ ሃማን ዮኮ ዮሐንስ ወንጌላኖት ኩይ ኤደቶ ኢየሱስ ዲያኔሴ ይጣማኔ አላሚስ አናኒሄ አላሚ ሂጎሃኔ ኡል ሂጎሃኔ ኢማን ሂጎሃኔ ወኮሉ ውንዲ ሂጎሃኔ ወኮሉ ውንዲ ሂጎሃኔ ኤቢኪና ተባረክ ሉ ይከብኒ ወአዲሶሉ ይከብኒ ብንመከራኒ ያለ ይብኪን ባንከናሪ ይብኪና ኦክሊራን ሶበኔ በትሶበኔ በትሶመተሻ manna macceese maccook ballana macceese minossoon gaasitaa macceese yommanna nafa hin macceeseen macceesimmoo geentantootto dibee billookkamman mogole hattookkamman taakkiisoo mane be'ookkamman sikkelloon gaasitaa fooriin yoon qaxammane waraadaan toollen qoccaan shawweetteekko keessan maxaafan waraatichittaa heddittuy wasagar macceeseen biyyaatinnaa'e ወራዲታዬ ልቱይ ዋሰገር እንዲያትናዬ ሚደጋሲታ መታው ፖድ
Yohanni gaasita waa'ee sagara kimire lisse yontatamane wongele ba saytitte mulititte ajjaamoyititte baajeetina wongelina saytitte wondaanjin bate Yohanni nuwi indi Yohanni indi shish ketukanina abe Abdiche hame ebikina wakitola iwara vako eslawo keni eskosa lawo kenina ekenina anagomo ekemanchimakiram irati somo mullu mulle kayamuru danamoyo maktumeane shekatumeane hawla yokulu wudu maktukama marata Bichire leadako, uchukumare yamu amonda, kaulla niuge kandim, kuchulla niogului. Amat fadli kohona, yalnız salam, nakabale amat fadli kohona, İyesus Kristos'un, Eksame'nin ልጅ መሆኑን አምነህ መሆኑን አምነህ በሰውነት እንደተገለጸ አምነህ ሰውነቱን ገንዘብ እንዳደረገ አምነህ ሰውነቱን ሥጋ እንደለበሰ አምነህ ኢየሱስን እንደ ግል አዳኝ አድርገህ በመቀበል መዳን ትችላለህ። ከዚህ ሌላ ድርሻ የለንም። ኢየሱስ ያድናል እንላለን። ኢየሱስ ሕይወት ነው እንላለን። ኢየሱስ መንገድ ነው እንላለን። ኢየሱስ ብርሃን ነው እንላለን። እኛ በምንም አልዳንም፣ በምንም አልጸደቅንም። ነገር ግን የእግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ እርሱ ስለ ኃጢአተኞች ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ ስለ ቅድስተ ቅዱሳኑ በመግባት እንደሚያማልድ አምነን ከአብ ጋር የሚያስታርቅ እውነተኛ እምነት መሆኑን አምነን ድነናል። ዛሬ መዳን የምትችሉት በዚህ ስም ነው። መዳን በሌላ በማንም የለም። እንድንበት ዘንድ ከሰማይ በታች የተሰጠ አንድ ስም አለ። እርሱም ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። ኢየሱስ ሰላም ነው። ኢየሱስ ሕይወት ነው። ኢየሱስ ሕይወት ነው። ደግሜ እላችኋለሁ፣ ኢየሱስ ሕይወት ነው። የሞተው ዝም ብለን እንድንመላለስ አይደለም። የሞተው በዚህ ምድር ኖረን እንድናልፍ አይደለም። የሞተው አዲስ ምድር አዲስ ሰማይ እንዳለ ለመናገር ነው። የሞተው አዲስን ሕይወት ሊሰጠን ነው። ዮሐንስ ሲናገር ነጻሁን አዲስ ምድር ኢየሩሳሌምን መውረስ ትችላለህ እልሃለሁ። ወንድሜ፣ እህቴ፣ አባቴ፣ እናቴ ክርስቶስ ዛሬ ይጠራቸዋል። ክርስቶስ ዛሬ ይላቸዋል። በእርሱ የሚያምን አያፍርም። በእርሱ የሚያምን አይሞትም። በእርሱ የሚያምን ሲሞት እንኳን ያው ነው። ለምን ቃላችሁ መጽሐፍ ቅዱሳችን ላይ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 11 ላይ አልዓዛር ከሞተ በኋላ አልዓዛርን ከሞት ከቀሰቀሰው በኋላ እንደዚህ አለ፣ እኔ በእኔ የሚያምን ሲሞት እንኳን ያው ነው አለ። በክርስቶስ ውስጥ አለመሞት አለ። በክርስቶስ ውስጥ ሰላም አለ። በክርስቶስ ውስጥ እረፍት አለ። ክርስቶስ እረፍት ነው። ክርስቶስ ሕይወት ነው እላችኋለሁ። ክርስቶስ ዛሬ እውነት፣ ሕይወት፣ መንገድ ነው። በእኔ በቀር ወደ አብ መግባት አትችሉም አለ እላችኋለሁ። የእግዚአብሔር ጽድቅ ክርስቶስ የተገለጸው ለዓለማዊ፣ ለአይሁዳዊ፣ ለግሪካዊ፣ ለፈላስፋ፣ ለሮማዊ የሆነ ዘሩ ተመለባት አይደለም። እግዚአብሔር ጽድቅ የተገለጸው ስለ ዓለም ሁሉ ነው። አሜን። ዱነሞንስ ኩከተም ዱአንተምስ ከበል ሰበንኩም ዋሰገሰብ ዋትኦስም ሁሉናው ጥራ ሃሌሉያ ዋኒነት ዋኪንነት ዋከከተመነት ዋከበቀዮኮ ሃሌሉያ ከቢኪና ነሰኑሙ ወስከረ ሰቀለሙኮ ይቆጥበኪን አይመንጭቂ አይመሶብኪን እቱ አማድ ለሰብኪን አማድ በዳቆ ብኪን ቱል በዳቆ ብኪን ዮሚደ ይኑሙየን ኡልቱ ሱኩዮ ብኪን አንቆ ከተሳንቺ አቆ ኦጫንቺ አንቆ አቤ ኢየሱስ ናምቆ ወገቴን ማርኩዮ ብኪን ሁንደም ማንም ኢትኮሎን kimi masu ammane bakkena erikin
kaba maccessa kaba sagadhisan aymanchim maamtuun masoy ambadin masoy ayyambay masoy Yesus Kristos hanko gadsanch mollan istaka adetakel balako walle it kollo herchwan it hecha it gogo it hanga it umma mani kumuwan History mani hechuan anandi akok link atak ikuan anandi akok cuman bas asal kusuan tumakat jaban jabi fayusuan ilmer marakuan dalat lawaruan amat nukian masuane haleluya Yesus umilong wakini hona Yesus umilong wakini hona kasatan sodukanis kusata febe kamara febe kakataman kisagar bayan tumisin agagi bikil kilombion dapat man matyesu kenin gatimion matyesu kenin fayyesyon matyesu kenin karafi tranchon matyesu kenin fori heona matyesu kenin iman adillan matoran jibbe kesam kibe damana agora Yesus umbi agora mandin hundinam iman adillan agim samurramon setan bagi hundim kisumya piton kakataman yadero kisumya masyamon Manggis wat na po masyamon adil watan masyamon amana masyamon amanu be masyamon amanu ko masyamon kiyaya hunda nebihon jorman basmani ani kuala amen marako ni ulik efa jawadawa amen efa jawadawa amanat efa jawadawa mas efa jawadawa haleluya bilsigina efa jawadawa ayyalam etone ayyim karamone ayyim hawone manudis chiram elish wafuse amen katamat ibdulone amen surubat ayone amen hallelujah amen kakatam kiyani atot kilomdon ኢየሱስም የጌታችንና የመድኃኒታችን የኢየሱስ ክርስቶስ ጸጋ የእግዚአብሔር አብ የመንፈስ ቅዱስ አንድነት ከሁላችን ጋር ይሁን አሜን።